brown na dark to loves. So, meron tayong color rusty brown. At saka, eto naman po yung ating color dark choco. Dark choco and rusty brown po sa ating color browns. Ayan, i-check out nyo na. Next, color violet po. Ay, violet, tama. Color violet, mahal. Si color magenta. Lilac na sobrang kapal. At ang mga light colors na sobra sa kapal. Ayan po si color lilac. We also have color purple. Ulitin po natin. Purple, lilac, magenta. Purple, lilac, tapos magenta po. Yung mga color violet po natin. Next, color natin greens, Christmas colors. Christmas color pa mga sis. Ayan, red and green. Pasuyo ko na.